Khwv xyuas tau lawm lauj, nej tsoom thawj lwm tub nce thawj qav tsav num xws li koj tuas mees. Neb tuas thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li kav xwm, nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li txiv qeej, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj hmoov tsis sawm vam, tas ntua suav cwj ntas ob tog plas, peb neej qaug cov ko tam toj pob laub sim hlo, peb tsev xyom cuab quaj kaus muag ntws li ntau. Yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm niaj ib tug, peb tsev xyom cuab tam moj kuab txib suv qaug yees los leej tseem yug nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm niaj ib leeg. Peb tsev xyom cuab tam moj kuab txib suv qaug yees los lawm tsheej yees, peb ces tam me ntses tsis muaj tes me nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los roos kaj nkaj ntaub sawv los npog muag tes moob tes xuas. Peb ncauj pag ncauj zwm tes txi tes npuab fwm laj fab tswv yim twb ntau tsis muaj toob fab tswv yim twb ntau tsis tshwm. Thiaj li kev khuas tuaj tsis pom qab vam khom leej twg tuaj nrog peb ntoj lawm nws laus dab tu lawm nws laus qhuas, thiaj li kev khuas tuaj tuam vam xov vam khom nej tsoom thawj lwm tub nce thawj qav tsav num xws li koj tuas mees koj xyom cuab koj txiv txawv kev koj txiv cuab tsav. Neb tuas thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li kav xwm, nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li txiv qeej. Nej tuaj los nej twb tuaj kom tau si zus tuaj nruab tsev, cev tes tuaj sib cog nrog leeg kom tau si zus tuaj nruab plag, cev tes tuaj sib cog nrog ntas, nej twb tuaj ntas nws los lub ntees ploj ntshee li zoj lub ntees tuag, muab ntas ntshee li sua ntseg hlo puav tam ncej txawb, sua li yeev puav tam ncej qhib, yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tas hmab qaib tus ntoo saum rooj ces twb qhau nyog txiv yaj rau nej ntxuag dej, qhau nyog txiv tshis rau nej ntxuag cawv, yuav muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj tus ntxuag paj ntshiab txiv ntshis ua luam laws rau nej khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neej tsis xws luag ua neej saub kev sib pluag ces yuav tas hmab qaib lub laj zoo xwb, saum rooj twb qhau tsis tau txiv yaj rau nej ntxuag dej, twb qhau tsis tau txiv tshis rau nej ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj tus ntxuag paj ntshiab txiv ntshis ua luam laws rau nej khaws los nej tsis txhob tu siab mog. Hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawm, yog nej tsis muaj tub muaj nyab nej tsis muaj ntxhais quas los sis tseg, yog nej muaj tub muaj nyab nej muaj ntxhais quas nej vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg, yog nej vam txog yog peb muaj tus thoob tsib lij laj los tos nrog ces tseem yuav kev khuav tuaj ua nej tus mej koob txhiaj caum hauv nej lub yeej caw, phwb nej tus plaj tshoob ntsig kom sua li yeev rov tom tab. Tus tsis thoob tsib lij laj los tos nrog los tseem yuav kev khuav tuaj ua nej me tub laub caw mus nyob tshaj phaj. Tus txawj ua neej ces yuav tuaj nrog nej xiab tus me ceg rooj lauj, tus tsis txawj ua neej los tseem yuav kev khuav tuaj ua nej me puav dais rooj mus nyob sib hloov nyooj, ua nej me puav dais tawv mus nyob sib hloov chaw es khwv xyuam xyaum nej tsoom thawj lwm tub nce thawj qav tsav num ua nej sawv daws tsaug no mog. Khwv xyuas tuaj lawm lauj, koj tuam meem thawj xyom cuab, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj hmoo tsis sawm vam, tas ntua suav cwj ntas ob tog plam, peb neej qhau ncuav ko tam toj pob laub sim hlo, peb tsev xyom cuab quaj kaus muag ntws li ntau, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm nej ib tug. Peb tsev xyom cuab tas ntua mos kuab txib sub qaug li yeev los lawm tsheej ntsug, peb ces tas me ntses tsis muaj tes me nab tsis muaj taw, tas ntaub maj sawv los rau nkaj, nkaj ntaub sawv los npog muag, peb tes mob tes xuas tsis pom qab vam khom leej twg tuaj kwv kaus txuj nyob room hnub kwv kaus cig nyob room hli. Thiaj li kev khuav tuaj tuam vam xov vam koj tuam meem thawj xyom cuab. Koj tuaj ces koj twb tuaj lub txiaj nyob mus koob pheej lub ntuj nyob mus sawm meej, koj twb tuaj peb tus thawj zeej thawj cuab koj twb tuaj ntoo thawj lwm koj twb tuaj soo, thawj cuab koj twb tuaj kav thawj lwm koj twb tuaj sav, thawj neeg koj twb tuaj tseev thawj lwm koj twb tuaj seev laus, koj twb tuaj kom tau si zus tuaj luab tse tus teej qav tsav num plaub xov ntxiag ntuj ntxhov li tsawv koj twb tuaj nrog leg. Koj twb tuaj kom tau si zus tuaj nruab plag tus teej qav tsav num plaub xov ntxiag ntuj ntxhov li tsawv koj twb tuaj nrog peb tas, koj twb tuaj pab peb muab nws los lub ntees ploj, tas ntxeev li zoj lub ntees tuag tas ntxeev li sua ntseg hlo puav tam ncej txawb, sua li yeev puav tam ncej qhib, yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tam hmab qaib tus ntoo saum rooj yuav qhau nyog txiv yaj rau koj ntxuag dej, qhau nyog txiv tshis rau koj ntxuag cawv, yuav muab ncauj hub cawv xaws paj ntshiab txiv ntshis ua luam laws rau koj khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ces ua neej tsis xws luag. Ces yuav tom mab qhaib lub laj zoo, saum rooj twb qhau tsis tau txiv yaj rau koj ntxuag dej, twb qhau tsis tau txiv tshis rau koj ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv xeem paj ntsiag tsib tsib ua loos lawm rau koj khaws. Los koj tsis txhob tu siab neej mog, nyob nyob maj mam hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawm, yog koj tsis muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas los sis tseg. Yog koj muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas, koj vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg. Yog koj vam txog, yog peb muaj tus thoob tsib lib laj los tau nrog ces yuav tuaj ua koj tus mej koob txhiaj cawv, haus koj lub zeej cawv, phwb koj tus paj tshoob ntsis kov, sua li yeev rov tom txuas. Tsis thoob tsib lib laj los tau nrog los tseem yuav kev khiav tuaj ua koj tub lub caij nyob mus daus ntxuag no khwv xyuas koj neej mog. Khwv xyuas tuaj lawm los koj txiv taw kev, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj moo tsis sawm vam tam ntua suav cwj ntas ob tog plam. Peb neeg qhov yuav ko tam toj pob laub sim hlo, peb tsev xyom cuab quaj kua muag ntws li nto, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm niaj ib tug. Peb tsev xyom cuab tam ntua mos kuab txib sub qaug li yeev los lawm tseej ntsug, peb ces tam me ntses tsis muaj tes, me nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los rau nkaj nkaj ntaub sawv los npau muag. Peb tes maub tes xuas tsis pom qab vam khov, leej twg tuaj nthuav txuj rau nws los tsuj nce ntuj, nthuav ci rau nws los tsuj nce hli, thiaj li khib khawv tuaj tos vam xov vam koj txiv taw kev, koj tuaj los koj twb tuaj taw nws laus kab rau nws laus rov lawm ntuj cuag poj cuag yawm cuag poj cuag suab rau ntuj suav teb rov tom qab, koj twb tuaj taw nws laus kev rau nws laus mus cuag poj cuag yawm cuag poj cuag suab rau ntuj suav teb rov tom peg. Koj twb tuaj kom taw sis zus tuaj nraub tsev cev tes tuaj nrog leg, kom taw sis zus tuaj nraub plaj cev tes tuaj nrog nta, tuaj pab peb nta nws laus lub ntees ploj ntxheev li zoj, lub ntees tuag nta ntxheev li suav, ntseg los pov tas ncej txawb. Yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tom mab qhaib tus ntoo los saum rooj ces yuav qhau nyuag txiv yaj rau koj ntxuag dej, qhau nyuag txiv tshis rau koj ntxuag cawv, yuav muaj ncauj hub cawv xeem paj ntsiab tsib ntsib ua loos lawm rau koj khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neej tsis xws luag ces yuav tom mab qhaib lub laj zoo saum rooj twb qhau tsis tau txiv yaj rau koj ntxuag dej, qhau tsis tau txiv tshis rau koj ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv xeem paj ntsiab tsib ntsib ua loos lawm rau koj khaws, los koj tsis txhob tu siab neej mog, nyob nyob maj mam hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawm. Yog koj tsis muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas los sis tseg, yog koj muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas, koj vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg. Yog koj vam txog, yog peb muaj tus thoob tsib lib laj los tau nrog ces yuav kev kuab tuaj ua koj tus mej koob txhiaj cawv, haus koj lub zeej cawv, phwb koj tus paj tshoob ntsis kov, sua li yeev rov tom taj lauj. Tus tsis thoob tsib lib laj los tau nrog los tseem yuav kev kuab tuaj ua koj tub lub caij nyob mus tshaj phaj. Tus ua neej xws luag ces yuav tuaj nrog koj xeb ib tug me tsis rooj los, tus tsis ua neej tsis xws luag los tseem yuav kev kuab tuaj ua me puav daim rooj nyob sib luag ncauj, ua me puav daim taw nyob sib luag chaw na khwv xyuas koj los. Khwv xyuas tuaj lawm los koj txiv cuab tsav, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj moo tsis sawm vam. Tam ntua suav cwj ntas ob tog plam, peb neeg qhov yuav ko tam toj pob lub sim hlo, peb tsev xyom cuab quaj kua muag ntws li nto, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm niaj ib tug. Peb tsev xyom cuab tam ntua mos kuab txib sub qaug li yeev los lawm tseej ntsug, peb ces tam me ntses tsis muaj tes, me nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los rau nkaj nkaj ntaub sawv los npau muag, peb tes maub tes xuas tsis pom qab vam khov, leej twg tuaj ntoj lawm nws los dab, nta lawm nws los quas los thiaj li khib khuab tuaj tom vam koj txiv cuab tsav. Koj tuaj ces koj twb tuaj nyob khib khuab tom ub tom no tag hnub tag hmo, tsis tau tus dab nyo ntawg lawm nws los tus qauv no. Koj twb tuaj nyob hmo tawm hnub tsis tau tus dab ntub ntawg lawm nws los tus txiv nyiaj dub. Koj twb tuaj tuav nws laus txhib ntawg, ntawg nyiaj mus lawm niaj ib pawg, koj twb tuaj qaij nws laus qhov ntawg nyiaj mus lawm ib pob, los koj tseem kom tau sis zus tuaj nraub tseg tus neej qas tshav num ntxhov li tsawv los yuav vam koj tuaj sib cog nrog leg. Yuav vam koj, koj twb tuaj kom tau sis zus tuaj nraub plaj tus neej qas tshav num plaub xov ntiag ntxhov li tsawv los yuav vam koj tuaj sib cog nrog ntag, tuaj pab peb nta nws laus lub ntees ploj kom ntxhee li zoj. Koj twb tuaj nta nws laus lub ntees tuag ntxhee li suav, ntseg los puav tom ncej txawb, sua li yeev puav tom ncej qhib. Yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tom mab qhaib tus ntoo saum rooj, yuav qhau nyuag txiv yaj rau koj ntxuag dej, qhau nyuag txiv tshis rau koj ntxuag cawv, yuav muaj ncauj hub cawv xeem paj ntsiab tsib ntsib ua loos lawm rau koj khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neej tsis xws luag ces yuav tom mab qhaib lub laj zoo saum rooj twb qhau tsis tau txiv yaj rau koj ntxuag dej, qhau tsis tau txiv tshis rau koj ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv xeem paj ntsiab tsib ntsib ua loos lawm rau koj khaws. Los koj tsis txhob tu siab neej mog, nyob nyob maj mam hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawm, yog koj tsis muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas los sis tseg. Yog koj muaj tub mus muab nyab muaj ntxhais quas, koj vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg. Yog koj vam txog, yog peb muaj tus thoob tsib lib laj los tau nrog ces yuav kev khwv tuaj ua koj tus mej koob txhiaj cawv, haus koj lub zeej cawv, phwb koj tus paj tshoob ntsis kov, sua li yeev rov tom txuas los. Tus tsis thoob tsib lib laj los tau nrog los tseem yuav kev khwv tuaj ua koj tub lub caij nyob mus daus ntxuag. Tus ua neej xws luag ces yuav tuaj nrog koj xeb ib tug me tseg rooj los, tus ua neej tsis xws luag los tseem yuav kev khwv tuaj ua me puav daim rooj nyob sib luag ncauj, ua me puav daim taw nyob sib luag chaw na khwv xyuas koj los. Neb ob tug me kav xwm ntawd tu saib yog. Khwv xyuas tuaj lawm lauj, neb tuam thawj kav xwm yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj hmoov tsis sawm vam. Tam ntua suav cwj ntas ob tog plam, peb neej qhov ncua ko tam toj pob laub si hlo, peb tsev xyom cuab quaj kaus muag ntws li no, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib tug. Peb tsev xyom cuab tam moj quab txiv suab quag yees los lawm tsheej tsug nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib leeg. Peb tsev xyom cuab tam moj quab txiv suab quag yees los lawm tsheej yees. Peb ces tam me ntsis tsis muaj tes me nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los rau nkaj nkaj ntaub sawv los npau muag tes maub tes xuas, peb ncauj pag ncauj zwm tes txiv tes npuab fwv. Laj fab tswv yim twb ntaus tsis muaj, toob fab tswv yim twb ntaus tsis tshwm. Thiaj li khiav khuav tuaj tuam vam xov vam khov, neb tuaj ua peb ob tug me kav xwm. Neb tuaj txog li ntua tus plaub xo ncej ntug ntxhov li tsawv puav tam xab xeeb los neb twb tuaj nrog xab xeeb, tus plaub xo ncej ntug ntxhov li tsawv puav tam xab rawv los neb twb tuaj nrog xab xawv, tus plaub xo ncej ntug ua cuaj lub pob yim lub caus los neb twb tuaj nrog rhauv. Neb twb tuaj luj ntug ob tog kom luj li ob tog tsov, twb tuaj muab lub ntees ploj ntag ntxhee li zoj, lub ntees tuag ntag ntxhee li suav, ntsej hlo puav tam ncej txawb suav li yeej puav tam ncej qhib. Yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tam hmab qhaib tus ntoo saum rooj ces twb qhau nyog txiv yaj rau neb ntxuag dej, qhau nyog txiv si rau neb ntxuag cawv. Yuav muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj txug ntxuag paj tshiab txiv ntshiv ua luam lawm rau neb khaws lauj los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neej tsis xws luag, ua neej sob kev sib pluag ces yuav tam hmab qhaib lub laj zoo xwb saum rooj, twb qhau tsis tau txiv yaj rau neb ntxuag dej, twb qhau tsis tau txiv si rau neb ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj txug ntxuag paj tshiab txiv ntshiv ua luam lawm rau neb khaws los neb tsis txhob tu siab mog. Hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawv, yog neb tsis muaj tub muab nyab, neb tsis muaj ntxhais quas los sis tseg, yog neb muaj tub muab nyab, neb muaj ntxhais quas, neb vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg, yog neb vam txog, yog peb muaj tus thoob tsib li laj los tos nrog ces tseem yuav kev khuav tuaj ua neb tug mej foob thiaj com, haus neb lub yeej cawv, phwb neb tug plaj tshoob tsis kom sua li yeej rov tom txuas. Tus tsis thoob tsib li laj los tos nrog los tseem yuav kev khuav tuaj ua neb me tub laub cawv mus nyob ntaus ntxuag. Tus txawj ua neej ces yuav tuaj nrog neb xiab tus me ceg rooj lauj, tus tsis txawj ua neej los tseem yuav kev khuav tuaj ua neb me puav dai rooj mus nyob sib hloov ncauj, ua neb me puav dai taw mus nyob sib hloov chaw. Kwv sawv zog neb tuam thawj txwv txwv pem thawj thawj pem li kav xwm ua neb tsaug. Peb tug me txiv qab nyiam ib tug sai. Khwv xyuas tuaj lawm los nej lwm thawj txwv txwv pem thawj thawj pem li txiv qeej, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj hmoov tsis sawm vam. Tas ntua suav cwj ntas ob tog plam, peb neeg qhov ncua ko tam toj pob laub si hlo, peb tsev xyom cuab quaj kuas muag ntws li ntau, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib tug. Peb tsev xyom cuab tam moj quab txiv suav qaug yees los lawm tsheej ntsug nws laus ceeb qaij qaug li yeej los lawm niaj ib leeg. Peb tsev xyom cuab tam moj quab txiv suav qaug yees los lawm tsheej yees. Peb ces tam me ntsis tsis muaj tes me nab tsis muaj taw, tam ntaub moj sawv los rau nkaj nkaj ntaub sawv los npau muag tes maub tes xuas, tsis pom qab vam khom leej twg tuaj nqos xau los ceeb plaj nqos plaj los ceeb xaus. Thiaj li khiav khuav tuaj tuam vam xov vam khom nej lwm thawj txwv txwv pem thawj thawj pem li txiv qeej. Tuaj nqos nws los xaus ceeb nws los plaj, nqos nws los plaj ceeb nws los xaus. Nej tuaj ces nej twb tuaj tshov 33 zag qeej xa nws los mus cuag poj, tau 33 zag nruas xa nws los mus cuag yawm. Nej twb tuaj tso nej paj qeej si nruas nrov ntxe li ntxhee rov tom taj zov lawm nws los tus qauv zag. Nej twb tuaj tso nej paj qeej si nruas nrov ntxe li ntxhee rov tom txuas zov lawm nws los tus qauv zog. Nej twb tuaj tshov qeej zaj tsis tag zaj, tso lawm txiv nraug nruas lub suab ntsaj, cob nyiaj tag mus lawm niaj ib phaj. Nej twb tuaj tshov qeej zoo tis ua zoo, tso lawm txiv nraug nruas lub suab nroo, cob nyiaj tag mus lawm niaj ib phoo. Nej twb tuaj nyob hnub thawm hmo tsis tau tus dab nyog, cob lawm nws los tus txiv nyuj txho. Nej twb tuaj nyob hmo thawm hnub tsis tau tus dab ntub, cob lawm nws los tus txiv nyuj dub. Nej twb tuaj muab lub ntees ploj nta ntxhee li zoj, lub ntees tuag muab nta ntxhee li sua ntseg hlo puav tam ncej txawb, sua li yeev puav tam ncej qhib. Yog peb tsev xyom cuab txawj ua lub neej ces yuav tam hmab qhaib tus ntoo saum rooj ces twb qhau nyog txiv yaj rau nej ntxuag dej, qhau nyog txiv si rau nej ntxuag cawv. Yuav muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj txug ntxuag paj ntshiab txiv ntshiv ua luam lawm rau nej khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neej tsis xws luag, ua neej sob kev sib pluag ces Yuav tas hmab qhaib lub laj zoo xwb, saum rooj twb qhau tsis tau txiv yaj rau nej ntxuag dej, twb qhau tsis tau txiv tshis rau nej ntxuag cawv, twb tsis muaj ncauj hub cawv txawm kab phaj tus ntxuag. Paj ntshiab txiv ntshiab ua los lawm rau nej khaws los nej tsis txhob tu siab mog. Hnub qab nram lub ntsis nram qab nram qawm, yog nej tsis muaj tub muaj nyab, nej tsis muaj ntxhais quas los sis tseg, yog nej muaj tub muaj nyab, nej muaj ntxhais quas, nej vam tsis txog peb cov kwv tij txiv tub tsev xyom cuab los sis tseg. Yog nej vam txog, yog peb muaj tus thoob tsib li laj los tau nrog, ces tseem yuav kev kua tau ua nej tug mej koob tsiaj caum hauv nej lub yeej caw, pwb nej tug plaj tshoob ntsig kos xyuas li yeej tau tom tab. Tus tsis thoob tsib li laj los tau nrog los tseem yuav kev kua tau ua nej me tub laub caw mus nyob tshaj phaj. Tus txawj ua neej ces yuav tuaj nrog nej xiab tus me ceg rooj lauj. Tus tsis txawj ua neej los tseem yuav kev kua tau ua nej me puav dai rooj mus nyob sib hloov ncoo, ua nej me puav dai tawv mus nyob sib hloov chaw es khwv xyuam xyom nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li txiv qeej os. Ok, peb muab lub no kum kiag seb muaj dab tsi ces wb li no ua txuas ntxiv. Nej tsoom thawj lwm tub ntsis thawj qhov tsav num na mog, hnub no yeej vim los hais tias peb tsev xyom cuab los hais tias peb niam tuag ces peb vaj tsev ntuag, peb tau kev txom nyem. Yog li ntawd hnub no nej tuaj pab pab peb lawm los yeej vim peb tau kev txom nyem, peb npaj tsis tau dab tsi rau nej na mog. Peb tsuas yog muab tau nej ib leeg ib lub me hnab ntawv me me ntawm nej xwb ntiag ntawm nej coj tau coj mus saib ua dawb muag xwb los nej tsoom thawj lwm tub ntsis thawj qhov tsav num, nej txhob xav li cas na mog. Nej nrog wb ua tub ib me pas seb, wb tub pas seb. Khwb xyuas tau lawm los nej tsoom thawj lwm tub ntsis thawj qhov tsav num, xws li koj tuam pem li txiv qeej, yeej vim peb tsev xyom cuab txoj koob tsis sawm tswv txoj hmoov tsis sawm vam, tas ntua suav cwj nta ob tog plam, peb neeg qaug ncuag ko tas toj pob laub sis los, peb tsev xyom cuab quaj kua muag ntws li nto, yeej vim nws laus ceeb qaij qaug li yeev lawm lawm niaj ib tug. Peb tsev xyom cuab tas moj kuab txiv suv kuag yees los lawm tsheej ntsug, nws laus ceeb qaij qaug li yeev los lawm niaj ib leeg. Peb tsev xyom cuab tas moj kuab txiv suv kuag yees los lawm tsheej yees. Peb ces tas me ntses tsis muaj tes, me nab tsis muaj taw, tas ntaub maj sawv los rau nkaj, nkaj ntaub sawv los npo muag tes maub tes xov, peb coj pag ntsaug zwm tes txiv tes npab fwm laj fab tswv yim twb ntau tsis muaj, toob fab tswv yim twb ntau tsis txhua, tsis pom qab vam khom leej twg tuaj nrog peb ntoj lawm nws laus dab tu lawm nws laus qhua, thiaj li kev khuav tuaj tuam vam xov vam khom. Nej tsoom thawj lwm tub ntsis thawj qhov tsav num, xws li koj tuam txiv qeej, nej tuaj los nej twb tuaj nrog peb nyiaj tshab lawm yoo nqhis, nyiaj keeb sawm lees, nyiaj lees sawm toom los tseem kom taw sib zus tuaj nruab tsev cev tes tuaj sib cog nrog le, kom taw sib zus tuaj nruab plog cev tes tuaj sib cog nrog nta. Nej twb tuaj nrog nta, nws laus lub ntees ploj ntxhee li zoj, lub ntees tuag ntxa ntxhee li sua, ntsej hlo puav tas ncej txawb, sua li yeev puav tas ncej qheb. Nws laus ncaj qab ces nws los yuav ntoj lauj, ncaj ke ces nws los yuav mus, nws laus tseg tau ib qho me koob me hmoov me me rau lub hnab ntawv ntawm nej xwb ntxiag ntawm ko, rau nej tsoom thawj lwm tub nci ua neej rov tom qab kom nej ua neej ces tsuas hu vam hu txhaij, vam ntws xws li xub me, rau ntws xws li xub ntab. Nws laus ncaj qab ces nws laus yuav ntoj, ncaj ke ces nws laus yuav mus, nws laus tseg tau ib qho me koob me hmoov me me rau lub hnab ntawv ntawm nej xwb ntxiag ntawm ko, rau nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num ua neej rov tom tsev kom nej ua neej ces tsuas hu vam hu txhaij, vam ntws xws li xub ntab, rau ntws xws li xub me no lauj. Nws laus ncaj qab ces nws laus yuav ntoj, ncaj ke ces nws laus yuav mus, nws laus tseg tau ib qho me koob me hmoov me me rau lub hnab ntawv ntawm nej xwb ntxiag ntawm ko. Ib qho me me tas lub ntsiab lus, xyoo no tsis xav, xav niaj lwm xyoo kom loj hlob hnyav li qev lawm nej ib txhiab los puv lawm nej thiab no lauj. Nws laus ncaj qab ces nws laus yuav ntoj, ncaj ke ces nws laus yuav mus, nws laus tseg tau ib qho me koob me hmoov me me rau lub hnab ntawv ntawm nej xwb ntxiag ntawm ko. Ib qho me me tas lub txhuv lus, xyoo no tsis xav, xav niaj lwm xyoo kom loj hlob hnyav li qev lawm nej ib txhub los puv lawm nej hub no lauj, nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num lauj. Nej qab kiag ob lub cawv koob cawv hmoov no ko rau nej sawv daws lub hnab ntawv no ko mus tsis muaj dab tsi ces wb li ho pib dua. Peb niam qab qab lawm na. Nej nrog wb tub ib pas saib muaj dab tsi ces wb ho tham. Lus mas hais li no rau nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num, xws li koj thawj Xyooj Cuab, koj txiv taw kev, koj txiv cuab tsav, nej ob tug kav xwm, nej pem tug me txiv kawj nab. Nws laus nyob ces tsis ua caij qaij ces tsis ua nyob qaij qau lus yees los lawm ces yuav mus rau av luaj liab sib hlwb ziab, rau av luaj dub sib laug lwg, tsug yag tsug nto, nkaj yag nkaj nto, ploog yag ploog nto. Yog peb tsev Xyooj Cuab npaj tau tshiab txhua los puv kuaj koob los puv txhab ces tseem yuav npaj mus tos nws rov los daws nws lub kauj vab, yuav tos nws rov los saib vaj saib tsev rov los daws nws lub kauj les. Es tseem yuav vam nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num rov tuaj pab peb dua, rov tuaj tso nej tus qub tsav num ua no na mog, yuav vam nej tuaj pab peb muab lub kauj vab ntas kom txheej li nyab, kauj les kom txheej li yees es nej tsoom thawj lwm tub nci mus rau tsoom neej tsoom tsav nej txhob txawm tso peb qhov tseg no mog, tham ib los no los nej tsoom thawj lwm tub nci thawj. Uas hnub no nej pab peb tsev Xyooj Cuab muab peb uas hais leej niam no yog nyab lub nws poob tag ntshai li zoj, peb tuaj tag ntshai li sawv tsees los puas tas ncej txawb lawm es hnub no peb npaj tsis tau dab tsi rau nej na. Peb tsuas yog npaj tau nej ib leeg ib tug me ntxuag me me ib yam tus ntxias thiab ib pob me ntej txiag xwb los ib khob me ntej dawb xwb los nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num nej txhob xav li. Khwv xyuas tau lawm los nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num, xws li koj tus meem thawj Xyooj Cuab, koj txiv taw kev, koj txiv cuab tsav, neb tuam thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li kav xwm, nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li tsis qeej, yeej vim peb tsev Xyooj Cuab txoj koob tsis sawv tsev txoj hmoov tsis sawv vam, tam ntua tsuav cwj tas ob tug lav. Peb neeg kaus nco ko tas txoj pob lub tsis los, peb tsev Xyooj Cuab quaj kua muag ntws li ntau, yeej vim nws los peb qaij nkaus li yeev los lawm nej ib tug. Peb tsev Xyooj Cuab tas moj kuab txiv xyuv kaus yees los lawm tsheej ntsug nws los peb qaij nkaus li yeev los lawm nej ib leeg. Peb tsev Xyooj Cuab tas moj kuab txiv xyuv kaus yees los lawm tsheej yees. Peb ces tam me ntses tsis muaj tes me nab tsis muaj taw, tam ntaub maj sawv los txoos kaj kaj ntaub sawv los npog muag tes maub tes xuas, peb coj pag coj zim tes txiv tes pob xwm taj fab tswv yim twb ntaus tsis poj, toob fab tswv yim twb ntaus tsis txhua, tsis pom qab vam khom leej twg tuaj nrog peb ntoj lawm nws los qab tu lawm nws los qhuas thiaj li kev khuv tuab tuas vam xov vam khom. Nej tsoom thawj lwm tub nci thawj qaj tsav num xws li koj tus koj txiv taw kev, koj txiv cuab tsav, neb tuam thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li kav xwm, nej lwm thawj xwm xwm pem thawj thawj pem li txiv qeej, nej tuaj los nej twb tuaj kom tawm sis yus tuaj nruab tsev, cev tes tuaj sib cog nrog le kom tawm sis yus tuaj nruab plog, cev tes tuaj sib cog nrog ntas, nej twb tuaj ntas nws los lub ntees ploj ntxhee li zoj, lub ntees tuag ntxhee li sua. Ntses los puav tam ncej txawb, sua lwm yees puav tam ncej qhib, yog peb tsev Xyooj Cuab txawj ua lub neej ces yuav tam hmab qhaib tus ntoo txhom rooj ces twb qhov nyog txiv yaj rau nej ntxuag dej, Kho nyo txiv tshis rau nej ntxuag cawv, yuav muaj ncauj hub cawv xaws kab phaj tuv ntxuag faj tshiab txiv tshis ua lom lawm rau nej khaws lauj. Los yeej vim peb tsev xyom cuab ua neeg tsis xws los ua neeg sob kev tsis pluag ces muab yam puav tsis tsheej yam, muab tsis puav tsis tsheej tshis, tsuas yog muab tau ib tug me ntxuag me me yam tus ntxias thiab ib khob me dej txiag xwb los nej tsoom thawj lwm tub ci thawj qhov tsav nus nej txhob xav li cas no mog. Tus twg mas wb yog muab rau kav xwm ntawd tab sis mas li cas los yeej yog peb hauj lwm ces peb tuaj no na peb cais nej thiab nej ob tug kav xwm nej txhob xav li cas na. Qhov no meej li no ces peb muab me ntxuag no meej li no ces peb yuav li no xwb na. Cov niam tsev lawv kuj npaj ib pluag hmo thiab, qhov no meej no ces nej txhob pab mus, peb noj ib pluag hmo ua ke.